awareness program pulote cheroktok ame si, kacheroktok vek nangji labangke, nelitum so-arlo asong ahin pen abangke arta kejum hek pen achor rup kachiri. Mane bang alam pen ke pilo child marriage mate balyo bibah. Halaso aphuthak nelitum klardak pen pini thanponlo rat aphan. La isonlo, adunthu lake drugs abuse. Raki ahormu kechepen, mane drugs pulo abang itum drugs aphansi chinichot. Bonsitame raki ahormu, hor pen danglok, uma, biri, lason kemong, raki kecho ahormu an pen kachepejokji aphan. Jasemet apo atum, mate akleng atum. Mane latum chini plot te, chini pame melang lasi. Nelitum so-arlo aphan det lake than nangji lapu kali. Sopinso atum akenangsot do. Athema parents, guardian ke api lapen apo. Lasi apo atum ta, mane chini pame nangji, mane asomar pu kosonsi kache-ura nangji, chelana nangji, raki ahormu kecho pen chepajok nangji. Atheke alanglitum asarbura masi hor kenam ketoi, duma kenam ketoi, raki ahormu kapanamdam ketoi pen amek angdensi latum aphan paru pathaipo, pajun junpo. Anke hala osomar bihek atum abangke, o nepo atum kejun alon dukpik, koson ma pupo latum jundet titi. Lasi pini pen ephrang anke apo atum, a-ik atum, apesar aphi apo atum anta raki ahormu ke klim osomar aphan mate ningkan 15 pen aber osomar aphan ke penamdam nangne, toi nangne. Labang pen pangdakponlo. Lapen ke ison abangke nelitum lo kacharli ahin. Education is the window of the world pu alamthe do. Lapen ke education is our third eye. Lasi ahoklo, so-arlo aphanta pacharli bomlo tema, thuaiphit seta equal rights hedi, chingbarkri ajakong non puan ta longponpelang so-arlo atum. Non ta kethak dolang. Hala sopinso aphan ko-ansi avarsai kipi ma, asopi aphan ke la-an avarsai kipiponpe. Asopo aphan jongsi alanglitum api apo atum ko-an ma ardi kipi. Uniform pen danglok, mate kedam kevang avarsai pen danglok, hem along kacharli apor kipi pen danglok. Hala asopi aphan ta lasonthotsi, hala asopo aphan koson avarsai si kipi ma, asopi aphan lasonthot avarsai pi nangji. Labang nelitum kroikre, jong hele sorkar along, ain along, act along chepapass non, seme monit atum aning angthin chelarli tik ke government along jong he act chepapass non, tokjir pen ser adak pen rup adak pen do thuaiphit seta, nelitum non puan ta ning samse. Non puan ta nelitum ning samse pinlang lasi. Labang parents, guardian, api apo atum, rat charli asong atum punon, education department ahin punon, nelitum kachiningri do, so-arlo aphan ta sopinso ateng non puan ta jakong longlelang. La paper media mate la government ahin pensi equal rights along kiponchotlang, bonta nelitum so-arlo atum ke non puan ta kelongponpe dolang, laso aphuthak ta chethanponlo. Lalo nelitum pini West Karbi Anglong District Mahila Samiti atum ningkan phli kechoksi Foundation Day cum awareness kapado kapatiponlo, athema nelitum awareness kedo dia jiding kluilo lasi Foundation Day along awareness ta padopon tapelo, pini nelitum kachingvaipon alamthe abangke education ahin, drugs lapen child marriage ahin. Lasi nelitum amei along pini nangkeledun alohi sarpi sarpo atum anta nangchetongdun petlo, ning aklong pen chorolo, lapen ning samjin pensi, mesen pensi nelitum pini amei abangke pachun theklo, la-anchot. Nanglitum laso amei along pini for Foundation Day cum awareness program along nanglitum kopi asai si nanglitum ardi kechipipon do laso amei along? Oh, nelitum ardi chipipon abangke jongsi ejakong do pulo tangte nelitum rong ang arlo rong ajo bethe ta awareness pidam pen monit atum aphan kethe keding oso sarpi sarpo atum aphan seta a-knowledge pidam nangji je drugs kecho ahin alam ke henodak lapen child marriage bihek hek arta kejum atum piso ke-en penan kedo lahai alam akam abang ta heno lapen ilitum angbong education ahin abang ta dorkarpik, lasi lo kacharli ahin abang ta ilitum chirungdun nangpo, laso aphansi nelitum pini chingvailo. Ta, chorolo. Anta choklo. Amat ingthan eno de.